Kardom don marli, neli pini, neli ning arongpik, ning arong abangke pahini do lapen isi abang first abangke atumi hajong ilitum ladak Phelangpi along pine, ilitum asong japo KSA lo charli asong atum aphan Bihari atum nangkethengpi pu pen, laso kachesong pen, kebi kethi mate korte ingjir sarpi sarpo chesong pensi ilitum kachesong abang ingtonte pen non eviction nangji pu alamthe abangke chekroilo, lasi neli pini abangke neli ning arongpik. Lasi ning duklo je ilitum lo charli asong, KSA atum areng ahu keso pen neli ning dukpiklo, lasi non abangke eviction pu pu alam arjulong atumi chingki chethan abangke nanglitum ta social media along theklonglo, lasi neli abang ta pini abangke, neli first time lang, lasi non YouTube along kevangcheng ke lasi hini abangke lalo hedi neli, pini si first time lang YouTube along first live kevang ke. Athe neli channel abang akimi-ik lang, lasi nangtum ta nangchinghon ponpo mate nang support ponpo pusi ning chethelo, lasi pini first time ke mane 50 subscriber keplenglo. Ane neli chiklo jon sirkep bak dolo la YouTube abangke ot ke sitame neli ban interest ave halaso abangke apune channel abang khulilo amatsi video ta selam le jaje amatsi non 3 week mate 1 month si dolang neli YouTube akam keklem ke amatsi nanglitum nangchinghon pen pen neli 50 subscriber an chepalonglo. Lasi nanglitum nangchinghon ponbom, nang support ponbom lapen neli mesen mesen a video nanglitum aphan nangpaklang pon-ikji. Lapen ke, neli ta inut keduk dada thari pote hedi amat neli live kevang alamthe abangke neli sonsoni alam nanglitum aphan nangkethanji alam ta do athe, neli 2019 aningkan athe neli chongdat chot amonit penang mati 2019 aningkan nelitum cycle pen kevang bang throksi arat halaso alamo ta neli chethan ingtung nanglitum aphan nangthan ingtung athe kopi pulo pote neliphan nangkarju abang dopik, nanglitum cycle pen kevang, koson kopi ma, mate kosonsi kesung kepho ma, mate kosonsi nanglitum cycle pen le ha Tamil Nadu pen kevang le nanglitum dak Karbi Anglong anang apale ma lalo. Lasi lamso kali Tamil Nadu pen ladak ilitum non dobom West Karbi Anglong ladak anang apale ke lamso kali, lasi neli abangke halaso atomo asonpo ason nangmandetlo te hedi ajak dingkluilo sitame neli ta haso neli along non a video ta komrilo, non nanglitum aphan nangpaklang pu ta sit pu ta hedi, lasi neli a video si selampo, nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Lasi la Tamil Nadu pen dak Karbi Anglong anang kele a video kelang longji aphan nanglitum sitame neli channel along humri pen subscribe dam-ik serak rang. Lasi neli lamthe abangke lapu-an si kangtonlo, neli lam ta mane singjam ketan ma hedi neli seta asap belek daklo, lasi nanglitum kelang pen nangsi nanglitum nangchinghon ponpo mate chokche do-an ta diyapo pusi ning chethelo. Dei ho, kardom don atum.